إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى العافية والسلامة لنا والحاضرات. اللهم ارزقنا ما الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى. Masalah anu kah, pasal masuk rumah. Alhamdulillah, semalam kita membahas tentang disuruh kita amal ridho, nah, apa nang Allah sudah takdirkan pada kita, kita harus menerima. Belajar kita jangan sampai hati itu kada menerima, hati kita kada menerima sangka, apalagi dalam apa ya, terpaksa menerima. Belajar kita, kita kada kawa bakahandak macam-macam. Apa nang diatur Allah, diatur Allah, nang dikahandaki Allah Ta'ala, kada kawa kita nang piur. Mencegah kada kawa kita, ya Allah, apa nang sudah Allah kahandaki, dan itu mungkin setiap itu yakin kita, setiap nang dikahandaki Allah lawan kita, itu mungkin ada baiknya. Mungkin kita kada paham, kalau kita kada menerima nang Allah kahandaki, misalnya kita dikahandakinya garing atau susah, nah, mungkin itu di antaranya ada kebaikan lawan kita. Kita menghendaki supaya nyaman keduniaan kita, tetapi Allah Ta'ala memberikan biasa aja masalah keduniaan. Kita handak sehat, sekalinya Allah berikan kita garing. Itu kadada lain nang dikahandaki Allah itu apa? Untuk kebaikan, untuk kita. Cuma kita kada paham, ya mudah-mudahan kita dipahamakan. Mudah-mudahan kita ridho menerima ketentuan yang sudah Allah sudah tentukan lawan kita. Cuma kita berikhtiar disuruh apabila begawi, begawi semampu kita. Cuma kada berpaksa habis-habisan kada. Sama kita masalah garing, ikhtiar kita berobat. Berobat kita. Ya, mudah-mudahan Allah baik sehatkan kita. Atau misalnya kita belum baik lagi sudah berobat ke sana ke sini. Barangkali Allah lebih tahu apa maksud daripada Allah sakitkan kita, itu adanya itu. Nah, yang kedua ini masalah zikrul maut. Nah, ini bahasa mengingat dengan kematian. Itu disuruh Nabi kita mengajari. Karena kita dilajari oleh Rasulullah, oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad tu mengajari kepada umat sidin. Apa nang dilajari? Kayapa kita belajar? Sewaktu-waktu kita harus ingat lawan kematian, harus ada. Kada boleh aku tu indah, lalu ingat lawan apa? Kada mau. Ini apabila Nabi mengajari kita ingat lawan kematian, itu kada ada lain, pasti kebaikan terus lawan kita. Supaya ikam nyaman di dunia, nyaman jua apabila orang ingat lawan apa tadi? Kematian. Kena apabila sudah meninggal, akhir hayatnya pun bagus jua. Kan karena dibiasakan apa ya? Hah? Mengingat dengan kematian kita. Kada takutan. Belajar kita, mudah-mudahan kita lah berdoa, mudah kita husnul khatimah kita. Mudah-mudahan. Jadi kada apa-apa. Makanya ulun kisahkan semalam. Apabila sahabat berkumpul lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkumpul lawan Nabi. Kena bisa aja Nabi, kada setiap kali, sewaktu-waktu Nabi mengisahkan tentang kematian. Akhirnya sahabat itu ingat dengan akhirat aja lagi. Kada lagi kepingin masa-masa dunia. Ketika hadir bersama Nabi, berataan ingat aja langsung dengan kematian, masalah akhirat aja. Kada ada berpikir masa-masa dunia, kada ada. Karena Nabi mengisahkan masalah itu kan. Tapi itu ketika bersama Nabi, takumpul setelah bulikan, nah, kita kan bulikan kalo, nah, kaya itu jua ta. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa berkumpulan lawan Nabi, sidin kisahkan banyak ya macam-macam, di antaranya Nabi mengisahkan tentang ingat lawan mati, lalu tentang akhirat aja. Ya kah? Lalu akhirnya kada ada berpikir lagi masalah dunia. Waktu bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika bulik ka rumah, kanapa kada ingat lawan, ingat apa? Kada lawan kematian. Lalu kayapa ya Rasulullah? Betakun pulang inya lawan Nabi, "Ya Rasulullah, ulun waktu bekumpul pian, ya Rasulullah, tentang ingat akhirat, masalah kematian, ulun kada berpikir masalah keduniaan. Tapi ketika ulun takumpul lawan anak bini, ingat pula tentang keduniaan. Kayapa itu? Salah kah apa nang kaya ini?" Ujar Nabi, "Salah itu. Kita tuh sewaktu-waktu harus ingat, harus kita harus banar kita masalah, kita kada tahu, kita sudah tahu masalah kematian. Kada pang kita nang tuha aja kita disuruh ingat dengan kematian, siapa pun biasa, siapa nang kita, nang anum, nang tuha, nang sedang, intinya kita kalau bisa sewaktu-waktu ada ingat dengan kematian. Kaya itu kalau mahadang, apa ya kita nang anum ini mengingatakan kematian? Aturannya nang tuha kadada. Siapa memadahkan kematian tu datang lawan nang tuha? Mana? Qurannya adakah? Adakah Nabi madahkan setiap nang didatangi kematian tadi lawan nang garing, adakah? Takuni, nang ngarannya kematian apabila sudah datang, siapakah orangnya, sehatkah? Garingkah? Napa lagi? Anumkah? Dalam keadaan sehat afiat, bejalan, duduk, kada nang harus tebantai berapa, kada, kada. Nah, itu pang ngaran kematian. Itu sewaktu-waktu kita harus ingat, harus kita ingat, ya kan? Karena itu apa ngarannya, Nabi malajari sewaktu-waktu kita ingat lawan mati sewaktu-waktu. Kada apa-apa, kada ingat ya tetawa. Boleh, boleh. Cuma jangan kita tuh kada ingat lalu tentang apa tadi? Kematian kada boleh. Kan gitu ta. Jangan sambil tetawaan kita mengingat orang kematian. Kamu ingat aja tentang kematian. Bahan tetawaan. Nah, jangan begitu. Kada boleh masalah itu tadi. Masalah kematian kada kawa begayaan. Ya, suruh kita serius. Kita duduk, kita sorangan. Kalau kita sorangan, jangan mahadang bekawan, menakuni kawan, ikam ada aja lah ingat lawan. Aduh, sah. Yang penting masing-masing kita harus mengingat apa? Kematian waktu kita duduk sorangan. Terus. Itu. Napa jar dijelaskan, adapun dzikrul mauti, yakni ingat akan mati itu, maka yaitu sifat yang kepujian, bagus, sifat yang bagus yang dituntut oleh syarak, syariat kita, gitu. Bahkan seperti firman Allah Ta'ala, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Ini Quran surah Jumat ayat ke-8, apa jar? Surah Al-Jumu'ah ayat ke-8, apa jar artinya? Kata olehmu, hai Muhammad, padahi ikam Muhammad teh, umat ikam, napa jar? Bahwasanya mati, ya kan? Bahwasanya mati yang lari kamu daripadanya itu, maka bahwasanya akan mendapat akan kamu. Nang ngaran mati itu kada kawa ditinggalakan. Aku jauhi ja, paham lah? Kada, pasti terdapat. Kamana aja kita? Han sampai kasihan orang nang kada Islam. Kasihan orangnya sehat walafiat, orang kada Islam, haratan begawi, langsung didatangi malakal maut, nang jarnya. Nah, bingungnya, iya, sehat. Melihatnya malakal maut, melihat bingungnya, nah, duduk sehat, hanyar begawi, langsung didatangi apa? Malakal maut, inya sehat, orang kada Islam. Bingungnya, menapak-menapak ini, nah, sampai terduduk, sampai dia, kan, kada tahu kah? Kada tahu ni siapa nang datang. Malakal maut. Nah, itu. Jadi kada kawa ada begayaan, kada. Artinya hanyar tahu. Itu pun bubuhannya kada paham. Ah, kenapa jar kaitu muhanya jar pas handak mati tadi. Mitihin aja tadi, apa jar? Manangati jangan apa? Baparak kada kawa. Nah, itulah nang ngaran kematian. Dan kita merasa barataan. Pasti. Nah, itu pang kira. Sewaktu-waktu. Dan lagi kita kawa ingat-ingat, waktu lupa, boleh, kada harus. Cuma harus ada kita ingat lawan kematian. Cuma itu membantu kita supaya kita semangat beramal, ya lah, itu. Beramal kita tambah sanggup kita, ya lah, itu pang kita. Kayaknya amun kita kada ingat lalu lawan kematian, kena kita yang tadi, naudzubillah tadi. Pabila inya urang sudah siapnya, ingat terus, pas datang kematian, terus inya sudah himung, inya sudah ada saingatnya. Tapi nang urang nang kadada siap lalu, hamuk, Pak. Ada nang dikisahkan urang tuh dikunci di kamar, inya handak meninggal, kada tahan, keluarganya melihat, dibuatnya ke dalam kamar, dikunci, kaya apa hamuk. Nah, kenapa? Inya kada menerima, kada tahu apa gerang, dikira urang tuh hidup barataan kada mati, kan biasanya. Ini kejadian. Kan kada tahu ki kaya apa keadaan urang, sifat meninggalnya kaya apa, itu pasti ada, kada tahu kita. Cuma kita berdoa, kita kada tahu akhirat. Yang penting kita berdoa barataan, kita husnul khatimah. Itu ja. Kita kada kawa handak ditilang, kada kawa. Handak ketika aku ini kada tahu kita. Di mana pun kita akhir hayat kita kada tahu di mana. Cuma berdoa kita hanya akhir kita mudahan apa? Husnul khatimah itu ya sudah. Kita harus menerima. Banyak ya kada kawa kita mengisahkan urang meninggal dalam keadaan gini, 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 gini. Kada kawa dikisahkan. Intinya kita pun giliran kita datang jua kena. Itu harus kita ingat. Harus kita. Jangan dikira tadi nang tuha aja disuruh kada, biarkan ikam anum-anum aja. Nah, kada apa-apa tidak jadinya. Nah, anum-anum jangan kada, jangan sampai kada ingat, harus ada. Kada salahnya berapa dulu ja, terserah. Apabila handak ingat silahkan. Cuma ketika kita duduk, jangan nang bekawan, jangan. Nah, mudahan kita ya kan, sekali berdoa tuh rezeki kita, mudahan husnul khatimah. Mudahan. Nah, itu pang dari kada kawa kita lari ke mana aja. Nah, napa jadi Quran lagi? Ya kan, bi ayyi, apa jar nang ikam di mananya, ikam tahu karena di mana. Makanya jar dalam satu hadis kisahnya. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala handak mematikan hambanya di satu tempat, Allah mudahkan hambanya ini berjalan. Hamba Allah nih handak Allah matikan di tempat itu, Allah mudahkan. Banyak tulak ke sana, aturannya biasanya pas. Ngalih ke sana. Kenapa? Ke sana nyaman. Sampai ke sana, meninggal. Bagaimana? Di situ, Bang. Allah Ta'ala sudah anu tadi. Handak matiakannya di tempat yang sudah. Nah, gitu. Banyak orang, banyak. Kita kada tahu. Cuma tadi di mana, di mana tanahnya kita kada tahu. Nah, itu tadi. Mungkin kita kubur, kita tahu aja di sini aku kan aja. Mungkin bisa kita. Tapi awal akhir hayat kita tuh kita kada tahu di mana. Nah, itu tadi. Kada tahu apa tadi. Tuhan memberinya. Itulah. Nah, itu pang jua. Kalau sewaktu-waktu kita terkumpul, kita berataan, kita ingat apa tadi ini? Nah, alhamdulillah. Kada salah. Apakah terus? Sewaktu-waktu pian lupa boleh. Tapi sewaktu-waktu pian yang tadi, ya. Itu penting. Jadi kisahnya sampai-sampai kalau secara akal kita kada kawa orang mati di tengah laut. Urang nih, hamba Allah si Fulan itu handak aku matikan di mana? Di tangah laut. Jar nang manusia madahakan, kada mungkin ke tangah laut apa. Sakalinya inya naik pesawat, meledak, meledak namanya. Banyak meninggal. Di mana meninggal tadi? Allah Ta'ala mahandaki. Handak sidin mati. Nah, gitu pang. Nah, itu pang supaya Sudah jadi pelajaran bagi kita di mana aja apabila Allah handak mematikan hambanya mudah aja. Kada ada nang ngalih. Nah, ada juga biasa. Orang tulak ke Kaltim. Setumat mulai sini tulak ke Kaltim. Sampai ke Kaltim meninggal, bulik ke kampung pulang ke sini. Nah, nang ngaran di situ namanya tadi. Dimatiakan di situ. Hah? Allahu Akbar. Makanya Nabi jar, Nabi bilang melajari ujar Nabi bahwa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aksiru dzikra hadimil ladzat, fa innahu ma dzakarahu ahadun fi dhiqin minal aish illa wassa'ahu alaih, wala fi sa'atin illa dayyaqaha alaih." Napa kisahnya ya? Artinya, banyakkan oleh kamu menyebut akan mati. Amunnya kawa banyaki, banyaki aja. Kada apa-apa. Yang mana kematian itu memutuskan akan lezat, yakni banyakkan oleh kamu mengingatkan akan dzikrul maut yang menghilangkan lezat supaya kada tapi banyak banar kita lezat apa di dunia. Ya, apa? Itu tah dia mengurangi kan. Itu pang. Bah, ulun pian ada sewaktu-waktu kita tu Nabi tu. Keramian lawan Nabi yo. Lawan dunia ya kalau tanah napakah, napakah tah. Nah, lalu supaya kita kada di situ anu banar, jangan sampai lupa banar, lalu kita bebulik pulang, bahwasanya kita ni cagar meninggal, jadi kurang kayak gitu. Nah, itu pang, napa aja nang kita simpan di napakah? Lalu akhirnya sedang-sedang aja ya kah masalah nang tadi keduniaan, napa nang pian nukar larang napakah aja kena kita terlepas dari tangan kita, terlepas, lepas sudah kada lagi. Aja nang kita sayangi kada boleh orang lain menjapainya. Nang ngaran sudah Allah Ta'ala handak mematiakan kita dijapai orang jua. Karena itu lain ampun kita lagi sudah. Nah, itu pang napa aja nang kita sayang-sayangi, nang kita kada handak orang tahu, perhiasan kita lah, harta kita, napakah, napakah, napakah. Pasti suatu saat nang kita kada handak orang tahu, tahu kena orang. Karena kita kada bisi kemampuan apa-apa. Itulah kita harus tahu. Nang ngaran kita waktunya sudah Allah Ta'ala ambil nyawa kita, dimatikan kita. Nah, itu makanya harta nang kita simpan apa-apakah. Nah, itu pang. Bah pang siapa jar bariakan lah. Siapa nyuruh dibariakan? Ada harta pian untuk anak bini pian, siapa anak pian itu terserah pian aja. Makanya kita kada salahnya sudah apabila kita anu nah ada harta. Siapa lagi? Anak bini ada, anu cucu, cucu anak siapa anak? Nah, tunjuk ya nang bari. Pokoknya handak nukar maulah napa bisa terserah kan. Handak aku ulahkan rumah sewaan, handak anu silakan, ha. Anu aku ulahkan ke situ kena hasil. Nah, terserah kebaikan. Daripada di istilahnya di apa bahasa kita disimpan apa kada jadi napa-napa, lebih baik ada manfaatnya. Bah, terserah pian aja lagi berniatnya cagar anak di rumah jua. Ya kah, tapi niatakan cagar nang lain, pian menyewakan apakah apa, kada apa-apa, bagus aja. Cuma jangan nang disimpani, nang behimat apa segalanya. Nah, itu tah. Kada sedikitan pian orang di Arab itu. Orang menyimpan macam-macam harta emas apa segalanya lah. Kada ada nang tahunya seikung-ikung. Akhirnya beratus-ratus tahun hancur rumah apa kada tahu. Sekalinya orang berjalan, napa nya? Halo, nang ini nang sugih. Nah, kada berarti inya menikmati itu kada sampat. Kada sampat menikmati, kan malah keluarganya kada ada sampai menikmati. Nah, akhirnya terkeluar orang. Nah, itulah makanya kena Nabi itu terus mengisahkan, kena mengisah. Kenapa? Bahwasanya kayak itu pang kehidupan kita di dunia. Kadang kita ditipu, kasihkan. Bagus aja kita baharta, siapa nang melarang? Ada baharta silahkan, ya. Cuma jangan lupa. Nah, jadi kita tuh sedikit mengingatkan lawan kita. Waktu kematian itu pasti ada, dan jadi kita kemana kita gunakan harta ini yang bagus, jangan dihabiskan langsung kena, atau kok jangan dibuang, aku wakaf kena gitu. Mas, umpamanya banyak harta, apa nang diberi, nang di rumah dulu tah, keluarga adakah bahaja atau hanya kena dibagiakan apa? Angke itu tah. Ada salahnya, makanya supaya kita nyaman. Kita sebelum akhir hayat kita bagusnya harta tu sudah baik babariakan. Jadi ngarannya harta warisan cagar kita kadada lagi, sudah kita mananam tadi, sudah kita bariakan dahulu. Jadi kita kadada basangu nang ada di bank sudah kada. Cuma kita kada salahnya, jar urang napa tadi? Hah? Ya kan biasa harta tadi kada apa-apa. Cuma jangan dihabisakan kada. Itu nah bisa-bisa menggunakan nang manfaat. Ingatakan jangan nang kada maingat apa segalanya. Ala kulli hal. Maka bahwasanya tiada menyebut akan dia oleh seorang di dalam picik sempit nah. Picik maksudnya sempit, dalam sempit kehidupannya, dalam kehidupannya, melainkan meluaskan atasnya. Nah, urang nih, bagi urang adalah apa tadi, hidupnya kan kasihan, ada hartanya sedikit, tapi apabila inya ingat nama dengan mati, lapangnya nyaman, akunya kada ngerti, lapang jadinya. Itu tak. Ada urang nang kaluasan, duit hartanya banyak, tapi pas ingat mati, sempit jadi han lain-lain. Ada nang merasa ingat kematian jadi lapang kehimungannya. Ada nang urang merasa apa tadi? Sempit masing-masing urang nang di dunia, masing-masing. Padahalnya di dunia kelebihannya banyak banar, tapi ketika ingat dengan kematian, sempit jadinya. Nah, itu pang. Kena kita melihat aja, kena bisa di wadah kita langsung atau keluarga kita atau urang-urang nang terdahulu kita, keluarga urang lain, lihati kita melihat apa nang ditinggalakan rumah, gak apa, rumah. Akhirnya tidak ada lagi. Mana itu, Bang? Bah, sempit kah? Kan dia bagus kita dikit-dikit harus jalan lah. Kan ulah aja. Cuma siapa mikir apa jujur ya lah. Jangan berlebihan banar beulah apa tadi? Rumah, kada usah. Ini beulah rumah sehektar, sehektar apa sebuah rumah. Kasihan urang bekamih ada kawan tekamih kaluasan namanya. Nah, kalau pintaran urang kan isinya jauh banar. Apa tadi rumahnya? Siapa? Sehektar? Kada kan maulah rumah itu. Oh, kaya mau nang urang kasihan nang handak tekamih ke mana? Kan kaluasan. Nah, itu. Jadi sedang-sedang aja ya, Pak. Allah. Dan tiada menyebut akan dia oleh syuru' di dalam luas kehidupan, melainkan memicikkan akan atas sempit. Jadi, Allah Akbar. Kada apa-apa, kita ya lah, jalani aja kita ya lah, belajar kita, belajar kita terus masalah kita menerima apa nang ditakdirkan Allah Ta'ala ya lah, nang sudah apa nang Allah takdirkan terima terus, belajar kita syukur, kita bersyukur pulang apa nang Allah beri lawan kita aja. Kada kawa kita nang menentukan, lain kita menentukan. Allah Ta'ala nang maatur rezeki kita, apa segalanya Allah Ta'ala nang maatur. Jadi kada ada lain kita nang tadi jua ingat terus menerima. Tambah kurang kita harus ingat sewaktu-waktu kita ingat dengan kematian kita harus ada nang kaya itu. Ingatakan tuh kada, ingatakan jua kada ada disuruh ingat kematian dari tiap waktu. Kena kada benafsu lagi guring aja kena. Takutan di sajadah aja guring kalau kena mati isuk. Kada mau, kaya biasa aja ingat cuma sewaktu-waktu kita napa? Ingat begawi kaya biasa, cuma kada salahnya ingatakan siapa aja, anum ke apakah gitu tah. Cuma ada tambahan di sini. Nah, ini ada tersalah. Ingat kematian, was-was. Nah, tebulik pulang kada mau kena. Ada kena. Ini harus ditambahi banyak kakanakan anum-anum nang sedang nang tuha. Was-was. Enggak, mati aku ni jar. Matiku ini jar. Aku ni mati jar. Isuk kada buat. Kena ingat pulang. Itu ngarannya wihini ngarannya, Allah, ngarannya apa jar? Ada nang was-was. Banyak nih urang. Ini harus ditambahi. Kanapa? Kena lalu mengoner sekolah kada mau, begawi kada mau, takutan apa segalanya. Lihat, lihat, tulak keluar pada rumahnya. Apa harinya kaya ini jar? Kada mati seorang aja. Kenapa? Itu ngarannya apa tadi ngarannya? Was-was, kada kaya itu. Kita jalan, berjalan kaya biasa aja. Kalau pengguna takutan, jalan kada keluar tadi. Ini barang ya aja lewati lagi soal kalau jadi siapa? Kita kada apa-apa ingat lawan kematian. Tapi keaktifan kita kaya biasa, apa nang pian gawi? Berjualan, berjualan. Kan kaya itu, waktu was-was menyatakan hati-hati mirip antara kita kesan sini lawan masalah bagaimana? Was-was, jangan. Banyak pian. Bah, ulun kisahkan supaya pian tahu. Ulun ni antaranya nang kena was-was anu. Tapi ulun tahu, alhamdulillah, ini diganggunya ulun bukan nang bujur-bujur ingat lawan Allah Ta'ala. Anu, ulun dihaulnya. Ulun diganggunya, di ulun sawak nang pas nang ulun kena garing semalam. Di situ was-wasnya banyak banar, mangganggu macam-macam. Oh, jalan dibungulinya Allah. Nah, kita jadi harus kan mana nang bujur-bujur ingat lawan Allah, itu kan bagus aja gawian kaya biasa. Tapi apabila takutan, nah, itu was-was tah. Paham lah pian lah? Apabila takutan, jadi takutan, jadi wani lagi. Sampai di urang-urang takun, ulun ni rancak batakuni masalah kematian. Kanapa aku ni jar bahanu anum, aku ni bahanu kaingatan kematian jar, kada wani turun, nang tuha kaya itu pulang. Kada wani jar, sampai ka WC jar. Biar apa kada diapi, siapa tu? Nang guring di WC kaya apa nih? Takutan ka WC kaya apa? Nah, ini ngarannya apa tadi? Was-was. Nah, kita hati-hati, kita mana ingatakan tentang bujur-bujur kita ingat pada Allah tuh. Karena sewaktu kita apa? Ingat dunia, boleh, boleh banar ingat lawan itu. Cuma sewaktu-waktu apa? Ingat lawan kematian. Betul lah? Nah, itu tah. Allahumma. Lau ya'lamul bahaim. Apa nih semuanya? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau ya'lamul bahaim minal mauti ma ya'lamu ibnu Adam lama aqatum minha samna." Nah, napa kisahnya? Jikalau tahu binatang daripada mati, binatang napakah, apakah tahu lawan mati? Maka seperti mengetahui akan dia oleh anak Adam, niscaya tiada memakan kamu daripadanya akan minyak. Jadi, jakanya ayam kah, nang kawa dimakan apa? Ayam, sapi, kambing, jakanya inya tahu, ditahuakan macam manusia mangikirakan kematian, kurus berataan kadada nang lamaknya. Kanapa? Sapinya ingat tarus kematian, sorang kada tahan bulan Dzulhijjah ni disumbalih. Kada mau lagi sapinya tadi. Nah, inya kada tahu. Nah, itu tah ayam dah. Kenapa kena nah, yang lain inya kada tahu. Nah, itu. Nah, jadi manusia aja yang khusus Allah berikan apa tadi? Ingat lawan kematian. Kalau binatang kada tahu. Itu tah. Dan manusia ini kan bahanu ya tadi, apabila inya merasa ada ingat kematian, ada jua sebagian ya nang bakurus awak, ingat tarus. Nah, ini kebanyakan, kenapa kebanyakan ya bakurus banar jadinya. Kan jangan jua kalau apa ya, kada mau makan lagi, katakutan kalau kena mati. Nah, itu ngarannya jadi was. Nah, itu nang bakurus banar awak kena. Nah, jadi hati-hati. Macam binatang tadi kan kada bagus tu pang. Contohnya kita lamak berataan. Jakanya kita kada ingat lawan apa tadi? Lawan mati. Lamakan berataan. Nah, cuma kemarin kita diberikan Allah Ta'ala ada sewaktu-waktu ingat lawan kematian. Nah, itu. Dan kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, hal yuhsyaru ma'asy syuhada ahadun?" Qala, "Na'am. Man dzakaral mauta fil yaum wal lailah 20 marrah." Ini ti berataan. Berapa kali ja paling kada kita ingat lawan kematian berapa sehari? Nah, cumanya boleh ja pada sekali kah? Mana tadi? Sehari sekali kah, dua kali kah, tiga kali kah ingat bahanu ada. Nah, munnya kawa 25 pang sehari, 20 ja. Nah, ada hitungannya ja dari Nabi madahi napa ja. Wahai Rasulullah, ujar Siti Aisyah manakuni Nabi sallallahu alaihi wasallam, manakuni Nabi, "Wahai Rasulullah, adakah dibangkitkan beserta syuhada pada hari kiamat akan seorang, adalah yu kita nang urang biasa ni nah, taumpat lawan urang nang mati syahad mana, mati syahid perang Uhud, paham lah? Maulah kita ni kada umpat perang, maulah kita dikumpulakan lawan bubuhannya?" Mau, jar Nabi. Nah, alhamdulillah. Kanapa tadi inya kada umpat perang? Perang Uhud kada umpat, cuma dikumpulakan lawan urang nang apa tadi? Hah? Nang apa tadi? Urang mati syahid dikumpulakan. Apa tadi anunya, amalannya? Nah, yaitu jar Nabi, seseorang yang menyebut akan mati di dalam sehari semalam 20 kali. Nah, ya. Dasar pian aja. Kada apa-apa tak? Coba tadi hati-hati, apa tadi ngarannya nang kita? Was-was tuh hati-hati. Itu beribu-ribu sehari ingat tuh. Itu mana tadi? Itu nang bubuhan mana tadi? Nang was-was lain itu. Intinya juga apabila kita kawa sekali. Ya Allah. Nah, kita ni jangan sampai kita ingat kan, lawan kematian ini sampai jadi was-was. Jangan, belajar nang bujur kaya apa ingat kematian itu sewaktu-waktu. Munnya kawa tadi pinanya nah, wan zahirnya hadis ini paling banyak kita ingat, paling kada mun ikam handak bahasa kita nah, umat Nabi Muhammad munnya handak ingat kematian paling banyak berapa? Nah, 20 tuh kan. Sehari tak? Munnya kawa aja sih tuh. Cuma jangan sampai berlebih banar ya kah? Nah, jelas di Jakarta. Ingatakan tadi jangan berkaya bekawanan. Berapa hari ini ada kan 20 sudah aja. Belum lagi seorang ingat, ada lagi seorang ingat kamu. Ini beramian jadinya. Orang ketika kita duduk seorang, ada yang berkawanan bang itu, kada mau, kada mau nang itu. Nah, itu. Allah. Dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, nah itu pang jua nah, kita bergeser sedikit lah. Makanya diri kita telah, diri kita ini berataan sekalinya aja perlu jua diri kita ini hendak istirahat. Nah, itu supaya tahu kita lawan badan kita. Makanya kan mana nang guring, ada waktunya guring. Nah, itu kan dasar penting itu. Nah, itu. Makanya dia jadi ingat mati aja ya, Pak. Mana kada ingat lagi nang lain. Hak badan kita handak bagawi, handak istirahat. Kada mau jua, betul ya? Nunggu umpat juga ingat. Ah, ini kada ada lagi, ngarannya kada sesuai lagi. Sedangkan badan kita ada hak, paham lah. Makanya penting banar badan kita ini. Nang istirahat ada, mata kita handak istirahat ada, nah, utak kita handak istirahat ada. Jakanya kawa tah bapander awak kita ni nah. Ya kah? Awak kita ni bapander, jakanya kawa bapander, kisahkan nya lawan. Napa jar? Aku uyuh banar. Jakanya kawa. Hah? Pian, kita masing-masing. Jakanya pian kawa awak pian madahakan, mengisahkan pian nih jadi nang buhan nang mama-mama nih. Uyuhan berataan mulai lagi bisi bakawin, baanak tuh, awak pian nih uyuh berataan aja. Sampai wahini pian uyuh, kada kawa dikisahkan. Cuma siapa nang kawa, adakah nang memahami keuyuhan pian, adalah nang paham? Adakah menyambatakan lawan pian, ikam ni awak? Jangan. Kada paham. Padahal pian uyuh. Pian ni uyuh, waktunya istirahat. Cuma pian ya tadi terkadang melihat anak, laki, lalu pian tetap aja uyuh misalnya. Atau sebaliknya itu jua pulang, laki pian kaya itu jua. Inya jakanya ibu awaknya bapander, inya tahu jua padahakannya, aku uyuh. Tapi nang ngaran tugas, asalkan jangan berlebihan aja kita. Kan makanya tadi boleh aja kita nang tadi bagawi apa segalanya lah. Kan kadang kita handak ingat dunia, boleh. Handak maingat, kena ada waktunya maingat apa tadi. Nah, kan itu pang dibagi. Hidup kita kaya itu jua. Nah, itu pang ya Allah, kehidupan kita kaya itu pang. Makanya juga diri kita ini soalnya handak bapander, jakanya kawa. Diri kita ini handak manderi kita. Aku kaya ini, makanya ada urang nang pian, urang ni katuju bagawi. Hebatnya lah kisahnya urang bagawi. Mamandiri awaknya. Pas bagawi, bagawi mulai misalnya jam 8 sampai jam 5 bulik. Napa jar? Acil nang binian, ucap jarnya nang lah. Sakalinya ya, alhamdulillah, mulai jam 8 sampai jam 5 tadi sehat. Alhamdulillah, diriku lah ikam lah sehat, alhamdulillah. Mudahan kita isuk pulang sehat kita aja. Han dimapa pian? Inya sorang mamandiri napa? Dirinya, ma, alhamdulillah, nah ikam sehat lah. Mudahan kita isuk, mudahan. Nah, kaya itu kada salahnya. Arti kita harus tahu. Makanya kada salah, waktu kita tuh kadang diri kita ni bahkan kita uyuh. Bapander diri kita, bapander pang lah. Pabila pian, ini bisa biar berataan urut. Pabila ada waktunya kita kauyuhan, itu bapander secara, aku uyuh. Jangannya bapander. Cuma kita uyuh kalo lah, kita paksa. Nah, itu kada mau kaya. Badan kita ada haknya jua. Paham lah pian lah? Kada mau. Jakanya inya kawa baucap. Padahal jakanya istirahat akan nih, kasiannya nah. Tahu harus tahu. Tapi nang ngaran kita apa tadi? Memaksa. Nah, itu harus paham di diri kita tuh kayak itu. Itu ibarat masalah apa? Diri kita nih harus belajar. Mulai nang jangan dibiasakan tadi, diuyuhakan itu kada mau. Hak kita tadi ada jua ya, Pak, awak istirahat, guring, itu sudah diaturakan. Nah, makanya Nabi tah melihat sahabat kada ingat lawan apa yo, hak badannya, matanya ditagur Nabi. Nah, di apa ya? Nah, itu pang biasakan kita nih selama, alhamdulillah, selama kita nang diberikan Allah Ta'ala kesempatan awak sehat, gunakan sebaiknya. Apabila dasar waktu garing, jangan dipaksa, berarti istirahat. Nah, itu dia. Dasar waktunya kita waktu guring, guring, jangan dipaksa. Nah, itu pang. Nah, itu. Itulah penting juga kita. Ya, jadi ingat kematian, sewaktu-waktu ingat kita yang lawan kematian, waktu-waktu kita ingat lawan apa tadi? Lawan masalah apa tadi? Masalah keduniaan, kada apa-apa, boleh aja. Mulai di sini dipadahkan, hanya kawa 20 kan banyak sudah deh, lumayan sehari ini. Luar biasa, luar biasa. Allahu Akbar. Napa jar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'idhan," artinya memadalah, memadalah, cukuplah dengan maut itu pengajaran dengan apa jar? Apa, nah, penjagaan anu mamadahi kita istilahnya. Anu itulah. Kan, itu pang sudah. Ya, mudah-mudahan kita kawa napa tadi. Mudah-mudahan kita napa tadi, bersyukur kita jua. Jangan kada ingat kita syukur Allah Ta'ala. Jangan ada belajar kita, jangan belajar kaya apa kita nak menerima yang sudah ditentukan Allah lawan kita belajar kita yang, nah, itu. Dan belajar jua pulang kita nang hari ini kaya apa caranya sewaktu-waktu kita mengingat dengan kematian, silahkan, kada apa-apa, bagus nang kaya itu ya kan, silahkan. Jangan sampai berlebihan gitu, jangan jua kaya itu, jangan lupa lalu, jangan jua. Nah, itu di antara nasihat-nasihat kita itu. Cukup ja kah? Hah? Cukup aja kah? Ada sebuting pertanyaan nah, cukup ya kita lah pengajian lah. Ada kuyuhan lah. Hah? Ini ada hak ulun kisah kalau ada waktu ya toh. Kalau pina pian kuyuhan, makanya ulun kira-kiraan, perkiraan ulun, ulun perkiraan ulun di majelis itu paling cukup tuh 45 itu paling pas sudah tuh kan. Karena itulah kemampuan kita. Dibanyaki pada itu tak mah ke lain-lain jalan tak. Nah, sini. Ada nang sudah orangnya di sini pikirannya sudah basasanga iwak sudah. Hah? Aja sewaktu-waktu aja kada salahnya, cukup aja kalau lah. Jadi kita menjawab apa, mudah-mudahan yang disampaikan pada sore ini bermanfaat buat kita, mudah-mudahan kita kawa mengamalkan, mudah-mudahan dimudahkan urusan kita ya Allah. Nah, ya kita mudah-mudahan kita berataan ya Allah, mudah-mudahan menjadi orang saleh dan salehah, dan mudah-mudahan kita di akhir hayat kita menjadi husnul khatimah. Nah, itu menjawab pertanyaan, boleh kah membunuh anjing nang kada, nang anak-anak, anjing nang liar, bolehkah? Ada sebagian, amunnya kada maigut, kada usah dibunuh. Amunnya biar aja kada ganggu, harus tidak. Tapi ada jua jar amun cagar kalu pina membahayakan jar. Misalnya, lalu dibunuh kalau pina berbahaya, nah, jua kada apa-apa. Masalah apa tadi? Anjing nang liar lah. Nya anjing urang jangan wani bunuh-bunuh, ganti kan. Oh, itu ya, Pak. Itu tah. Amunnya kada membahayakan, biar aja. Tapi amun membahayakan, maigut macam-macam, ya kan, maigut ayam, tapi maginnya, ya, nah, itu tah. Nah, itu tah. Ya. Ila hadrat Nabi Muhammadin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi.